Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Khai le tuni-in ah i Topa pahtawi khawm in ah, i vekpi in ah dingto khawm in, ama tungah i lungdamna zahzah tawh i lungsimte hong khia in ah ki-ap in, tuni-in ah i vekpi in amah pahtawi khawm in ki-apna nei khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Lungdam ung Topa. Nong itna kicing hi Topa, nong hehpihna kicing hi. Na tate Topa, kal khat khit kal khat, oh, hih bangin nung hun nuam hun pha nong hoihte nong piak man tungah a lungdam ung. Nangmah thu nungta kammal tawh kihanthawn ding le, oh, Topa, khat le khat tha kipia in Topa, hun nuam hun pha tomnote nong zatsak manin na tungah lungdam ung. Tuni-in ah Topa nangmah kong liansak uh hi. A nungta Pasian, oh, vantung leitung na khempeuhte a piang a bawl, a nei Topa, piangsak Topa, na min kong pahtawi uh hi. Kumpite kumpipa, tote Topa, nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Tuni takin na tate lungsim kha mit hong honsak in. Oh, mimal kim khat ciat nangma sungah zung thuk khakna hong hisak in. Na thu nungta kammalte Topa, oh, a za ngai mite ading Topa, nangma lamah kilamthakna khanlawhna hong sak in. Oh, gen ding kei man tapa hi zongin, nangman Topa, oh, gensiamna nangma thu nang kammalte, oh, nangman hong guan inla, nangma Kha Siangtho in Topa, sathau hong nilh inla, nangman hong makaih in hong tonpih ding uh tin, hun le vai khempeuh Jesu Khrist na minin thu ngenin, nangma khut kuah muanhuai sungah kong ki-ap hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Khai le i vekpi in na tu kik vo le. Tuni-in ah Topa in ah hun nuam hun pha hong pia in, kal khat sung tawntung cidamna hong pia in, ama min phat thei ding le ama bia thei dingin a thakin ah eite ama biakbuk siangthote hong zuansak ahih manin a thakin Topa min i phat hi. Amen. Tua i Topa, i biak Topa Jesu Khrist in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in ah hong kikhawm thei lote zongin, online pan hong ente zongin, hih Zomi United Church pawlpi ah hong kikhawm un. Khanlawhna lianpi om ding hi. Nipi kal simin ah hih lai munah khanlawhna, Pasian in na sem hi. Pasian Kha Siangtho in na sem hi. Tuni-in hih Pasian vangliatna nang zong na ngah nop leh, Pasian hoihna na muh nop leh, hih pawlpi ah hong kikhawm in, ci-in Jesu min tawh hong zawn masa ung. Amen. Tuni-in hong kikhawm thei lote zong hih lai mun panin ah kong muak ngiat uh hi. Orlando sungah om a diakdiakin Zomite zongin hih lai mun hong pai un. Pasian hoihna mu ding, mu ngiat ding uh teh cih tuni-in ah a thakin hih lai mun panin ah Jesu min tawh hong sam le hong zasak ung. Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah Pasian hoihnate gengen ni ci lehang, pulaklak ni ci lehang, gen zawh ding hi lo hi. Pasian hong itna lian lua hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah Pasian kammal tawh tha la khawm ding a, nungkalin zongin ah hih munah Zomi United Church pawlpi ah khanlawhna lianpi om hi. Tua man hih lai munah khanlawhna om hi. Pasian in na sem hi. Zomi sungah hi ta leh Pasian in na sem hi. Tua man tuni takin hih lai munah Pasian kammal tawh tha la khawm ding a, Pasian hong itna tuni-in ah ka gen nop, Pasian kammal tawh bang tha la nuam hiam cih leh Pasian hehpihna. Amen. Hehpihna cih gen nuam hi hang. Tuni-in ah i thulu in ah hehpihna ahi hi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna i cih bang, bangci banga kikhia? Hehpihna i cih bang, hih ci ngaihsut lehang, hehpihna i cih pen thuneu mahmah le kilawm napi-in, na thuneu het loin, hehpihna i cih pen thulian mahmah, thuthuk mahmah ahi hi. Praise the Lord. Grace ci-in ah Mikangte in ah hehpihna pen, ei Zokam in ah, Zo i Lai Siangtho sungah i et ciangin itna zong ci, migitna zong ci, deihsakna zong ci. I Lai Siangtho sungah. Ahi zong Mangkam in ah bang ci, English in ah grace cih pen hehpihna ahi hi. Tu hun pen bang, hehpihna hun kici hi. Tua man hehpihna i cih bang, Lungdamna thu gospel i cin bang, tuni-in ah tua thu en khawm dih a. Lungdamna thu i cin bang a hiam ah lungdam huai? Lungdamna thu ci, gospel i cih pen lungdamna thu hi a, a bang lungdamna thu? Tua lungdamna thu in, lungdamna thu i cin, tua lungdamna in bang? Hehpihna hi. Praise the Lord. Lungdamna thu i gen ciangin hehpihna, itna a om kei leh lungdamna thu hi lo hi. Eite lungdamna thu in bang? Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna in lungdamna thu ahi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna i cih pen koi pan hong pai? Tua leh hehpihna i cih bang? Hehpihna i cih in a thu bek hi lo hi. Hehpihna i cih in bang? A thu bek hi lo hi. Na hi, mihing ahi hi hehpihna i cih in. Lungdamna thu in bang? Hehpihna hi, tua hehpihna in bang? Mihing ahi hi. Praise the Lord. Amen. Lungdamna thu i gen ciangin, Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thu i gen ciangin, hehpihna thu a pha kei leh, itna thu a pha kei leh, lungdamna thu kici thei lo hi. I lungdamna taktak, i lungdamna taktak dingin bang? Tua Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam ding Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tuni a i gen nop in bang? Lungdamna thu. Tua lungdamna thu bang? A lungdamhuai thu, Pasian hehpihna, Pasian hong itna thu ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih leh hehpihna koi pan hong pai? Hehpihna kua? Mihing ahih leh hehpihna kua? Tua kua? Hehpihna i cih in Pasian kiang bek pan hong pai hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Eite in hehpihna, lungdamna thu hanga i ngah Pasian hong itna hehpihna pen a ngah dingin a kilawm lo bek tham loin, ngah ding zongah kicing lo hi ve. Hih hehpihna, Pasian in hih hehpihna pen a khawn khong hong piak vilvel. Tua leh khawn khong ahih leh bang dana hong pia? A mawkna hong pia maw man? Hih hehpihna, Pasian in ama hong hehpihna bang tawh hong lak? Ama nuntakna tawh hong lak hi. Praise the Lord. Amen. Lungdam ing i cih leh i lungdamna bangci i lahkhiat kei leh lungdamna kine thei lo ci mawk ahi ve. A thu maw? Lungdam ing, lungdam ing cih pen kine thei lo a, i lahkhiat ciang bek a kimu thei bek hi. Tua mah bangin hih lungdamna thu zong Pasian hong hehpihna grace pen a thu bek tawh hi thei loin Pasian in hong lakkhia hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Mawhna thaman in bangci? Roman sungah Paul in a laikhakna sihna hi ci hi. Tuni a nang le kei pen hih hehpihna sungah, hih hehpihna i ngah theihna dingin Pasian in ama hehpihna hong pia in, tua hehpihna pen Pasian in a mawkna hong pia het loin a nuntakna mahmah tawh, ama nuntakna mahmah tawh ama hehpihna, Pasian hehpihna ci bang, tua Jesu pen hehpihna pen kimu thei. Praise the Lord. Amen. I muh theih hehpihna pen tua Pasian hehpihna hi, tua Jesu Khrist hi ci hi Lai Siangtho sungah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hehpihna i cih bang, ei mihingte pen mawhna thaman in sihna, lametna om lo, ngah ding zong kilawm lo, lampi om nawn lo i suahtak theih nading. Ahi zongin Pasian hehpihna in eite lampi hong honsak a, lam hong sialsak kik a, tua pen bang, leithei hi lo. Pasian hehpihna i cih, grace, hehpihna, itna i cih bang, a thuthuk zaw in leng, a khiatna, hehpihna, grace cih bang, Lai Siangtho sungah Pasian angvanna, Pasian deihsakna, Pasian itna, Pasian in hong it vilvelna hong lahna. Praise the Lord. Amen. Pasian in leitung mite it lua ahih manin a tapa khat neihsun hong piak dongin bangci a itna hong lak hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian itna, hehpihna in amah in bang ciang hong tung. Tuni-in nang le kei in hih Pasian hehpihna i zangkhai ngaihsut loh ding. Nang le kei in hih Pasian hehpihna a mawk naisak het loh ding. Ei a dingin a mawk, Pasian hong piak a mawkna hi mah. Ahi zongin mawkna lo hi amah a dingin. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hehpihna pen leithei hi lo. Zon thei hi lo. Bawl thei hi lo. Sep thei hi lo. Thalawh man hi lo. Koi pan hong pai? Kua in sem thei? Pasian bek in sem thei. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih Pasian hehpihna pen sum tawh khek thei lo. Topa aw, nang hehpihna ci-a i thalawh ma, i thalawhna hang tawh a kingah ding hi lo. I thalawh man tawh zong aman hong pia ding hi lo. Pasian in ama hehpihna ngiat koi pan hong pai? Ama kiang pan hong pai. Pasian pen bang? Ama hihna in pawlkhat in to lehang itna, lungduaina, cihtakna, thumanna, hehpihna a nei i Pasian in ama hihna hong lakkhia taktak. Praise the Lord. Amen. Hehpihna. Tua hehpihna in tuni-in ah i thalawhna tawh eite in tua hehpihna a ngah ding hi peuhmah lo. Pasian in amah mah kipia tawm a, amah mah kipia tawm a, hong hehpihna vilvel a hong lahna hi ve. Hih lungdamna thu gospel in. Praise the Lord. Amen. Amah mah kipia tawm a, amah mah kipia tawm a, a nuntakna vilvel tawh hong lakkhia ngiat. Amen. Eite in i sepna tawh aman hong sem hi lo hi hehpihna. Eite in i thalawhna tawh aman hong sem hi lo hi hehpihna. Amah mah in hong it vilvel ahih manin kuamah sawl lo. Amah itna hong lak ngiat hehpihna hi hi. Praise the Lord. Amen. Bangci bangin to lai ding? Ken sum tawh, sum hong pia ning in ah, nang hong hui in, hong tan in, hong hehpih in, ci hi peuhmah lo. Lei thei hi lo, zon thei lo, khek thei zong hi lo. Hehpihna a thuthuk dan. Tua manin Pasian hehpihna pen Pasian in a khawn khong a mawkna vilvel dingah hong piak ngiat. Tua man nang le kei in hih hehpihna pen a mawkna i ngah. Ahi zong amah in bangzah ciang hong tun hih hehpihna hong piak theih nadingin a nuntakna bei dong eite amah hong hehpihna hong lak hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni a hih hehpihna i tan theihna dingin bang kisam? Thalawh ding hi peuhmah lo. I thalawhna tawh kingah ding hi lo. Ahih kei leh lei ding zong hi lo. Ahih kei leh Pasian thukham zuihzawh man tawh zong hih hehpihna kingah hi lo. Ahih kei leh i hoih man, i siangtho man tawh zong hehpihna kitang ding hi lo. Ahih kei leh Pasian a dinga i kipiakkhiat zawh mana zong hehpihna kitang ding hi lo. A mawkna vilvel a amah in hong piak ahi ve. Praise the Lord. Amen. Kizong thei lo, kikhek thei lo, kilei thei lo hehpihna ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni tak ka deih in bang tel ding in ah, Pasian hehpihna, Pasian hehpihna hang tawh nang le kei tuni ciang a nungta, Pasian hehpihna hang bek tawh suahtakna ngah hi hang. Praise the Lord. Amen. Nisim i nuntakna Pasian hehpihna kisam den hi hang. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hehpihna om lo hi leh lungkhamhuai mahmah ding i nuntakna. Tua man Pasian hehpihna zon thei lo, khek thei lo, kikhek tuah thei zong hi lo, lei thei zong hi lo. A khawn khonga Pasian in hong piak, tua pen ei in i thalawh man hi lo, i thalawh ding zong hi lo, i hanciamna tawh i ngah ding zong hi lo. Upna vilvel tawh i san ding bek ahi. Praise the Lord. Amen. Hih Pasian hehpihna pen upna vilvel tawh i san ding bek ahi. Amen. Praise the Lord. I thunget hat man hi zong hi lo, i siangtho man zong hi lo, i kipumpiak zawh man zong hi lo. Pasian in a khawn khonga hong pia lungdamna thu hehpihna hi ci-a upna tawh i san ding. Amen. Praise the Lord. Amen. Hehpihna hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Johan a lian 1 a neu 14 pan en suk ni ei. Johan a lian 1 a neu 14 pan en suk ni ei. 14, 16, 17 ah, tua Thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in, okay, citak mahmah ahih manin Pasian pianzia neihna ka mu ciat uh hi. Hih pianzia pen bang ci ta? Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Bang muai ta neu 14na ah, tua Thu mihing hong suakin kote lakah hong omin bangci hong om a, itna i cih, den a hehpihna i cih, hih lai munah itna ci ve. Itna nei-in bangci, citak mahmah hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Itna nei hi, citak mahmah hi ci hi. Tuna i gen nop bang, hehpihna i cih, hih lai itna zong kici. Praise the Lord. Itna nen citak, thuman ci hi. A neu 16na bang ci? Simkhawm dih ni, neu 16na. A kicing ama hong itna, okay, hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. Praise the Lord. Bang muai ta? Ama hong itna hang bang ci? Eite tungah thupha i cih bang, grace, thupha, hehpihna cih tua thupha, grace a banbanin hong pia hi ci. Neu 17na en ni, neu 17na. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia a, ahi zongin Jesu Khrist hangin itna le cihtakna thu hong pai hi. Praise the Lord. Amen. Itna, hehpihna le cihtakna, thumanna Jesu Khrist kiang bek pan hong pai ahi. Koimah dang pan kingah lo hi. Bang hang? Pasian pen itna, hehpihna ahih manin tua a nei pen amah bek ahi. Amah kiang bek panin, Jesu Khrist hang bek panin, Jesu Khrist kiang pan bekin itna, hehpihna, thumanna hong pai hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Moses tungtawnin Pasian in bang hong pia? Thukham hong pia. Tua thukham tawh kuamah in Pasian maipha kingah thei lo. Tua thukham zuihzawhna tawh kuamah in hehpihna kingah lo. Maw? Tua thukham zuihzawhna hang tawh Pasian maipha, Pasian hehpihna, Pasian hotkhiatna kingah zo lo. Ahi hang koi pan hong pai? Jesu Khrist hang bekin hehpihna le thuman thutak hong pai hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni ei thulu bang? Hehpihna hi. Tua Jesu Khrist kiang bek panin, amah bek panin hehpihna le thuman thutak hong pai hi ci. Neu 17na i simna. Jesu Khrist hang itna le maw taw, itna, hih lai munah itna ci a, hehpihna ci, itna cihna, in hehpihna hi a, itna le bang ci ta, cihtakna, thumanna, amah kiang bek pan hong pai hi ci. Koi pan hong pai? Hehpihna, itna. Koimah dang pan hong pai lo. Jesu Khrist kiang bek pan hong pai hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hi leh hih hehpihna pen ei hanciam thu tawh kingah ding zong hi lo. Thukham zawhna tawh kingah ding zong hi lo. I siangtho man zongah kingah ding hi lo. Hotkhiatna i cih, gupkhiatna i cih, Jesu Khrist tungtawn bek pana, Jesu Khrist kiang bek pana hong pai hi. Pasian hehpihna. Tua hi leh den a i gen bang, hehpihna i cih bang, mihing ci ve maw? Tua hehpihna kua? Pasian hong lah Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Pasian hehpihna in tua Jesu Khrist ahih manin, tua hehpihna, tua Jesu Khrist a sang mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding ci hi. Praise the Lord. Amen. I san ding bek, upna tawh la a i san ding bek ahi. Hih Pasian hehpihna pen khek thei lo, zuak thei zong hi lo hi. Ngah dinga kilawm lo hi ve. Pasian hehpihna a ngah ding zong kilawm lo banah ngah thei lo ding hi ve. A piang thei lo ding kim lai, a hi thei lo ding kim lai. Pasian in hong hehpih vilvel in ah, Amen. A mawkna a hong piak ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua leh Pasian hehpihna kuate a ding? Mi pawlkhatte a ding bek maw? Ahih kei leh Israel mite a ding bek maw? Peuhmah lo hi. Titus a lian 2 a neu 11na en ding. Titus a lian 2 a neu 11na en ding. Titus a lian 2 a neu 11na bang ci? Bang ci leh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theihna dingun Pasian in ama hehpihna hong lak khin zo hi. Amen. Simkhawm dih ni, na mu nai uh hia? Titus a lian 2 a neu 11na. Ok, ready hia? Titus a lian 2 a neu 11na, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in hotkhiatna, ok, hotkhiatna a ngah theihna dingun Pasian in ama hehpihna hong lak khin zo hi. Praise the Lord. Amen. Kuate a ding? Mi khempeuh a ding ci hi. Praise the Lord. Mi khempeuh in bang ci ta? Hotkhiatna ngah theihna dingin Pasian in bang ci? Ama hehpihna hong lak khin zo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Noah in bang ci? Pasian hehpihna ngah hi ci hi. Tua in Pasian amah bang a sim? Midik in sim hi. Tua bangin hehpihna cih bang Pasian i a mawkna, ama kiang pan bek a hong pai hehpihna. Dina ka cih mah banga lei thei hi lo, zuih zawh man tawh zong ama hehpihna a kitang ding hi lo. Upna tawh Pasian in ama hehpihna hong lak hi. Ama hehpihna, Pasian hehpihna in bang a mawkna a khawnkhong lei thei hi lo, zuak thei lo, khek thei zong hi lo. Amen. Manpha lua. Amen. A mawkna vilvel a Pasian in eite hong itna, hong lahna a hong lahkhiat hehpihna hi hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu Khrist hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thu pen zangkhai ngaihsut lo a, i ngaih thupi taka i ngaihsut ding hehpihna a thu tuni-in ah khatvei a thakin hong gen nuam lai. Amen. Pasian hehpihna in bang ci? Mi khempeuh a ding. Tua leh tua hehpihna cih bang tua Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Amen. Tua manin hih hehpihna hong pian theihna dingin bang teng hong piang? Pasian in hih hehpihna a khawnkhong a hong piak theihna dingin bang teng hong piang? Jesu Khrist mawh nei lo, mawhna bang lo, Pasian tuuno, Pasian tapa, mihing banga hong piang. Hih hehpihna hong lahna dingin bang ci? Zumna daina thuak, cilphihna thuak, pangbetna thuak, satna thuak, sisan naisan luanna thuak. Bang hang? Nang le kei hong hehpihna hang ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Zumna daina, kosiatna thuak ngam in ah, zummawh dongah ci ni ei, a puante kibal keksak, ama kikhai nading singkhuam, singlamteh pua-in pai kheukheu Calvary mual tung zuanin. Tua in bangzah taka ngaihsun lehang Pasian hehpihna a thuthuk zia. Pasian itna thuthuk zia. Tua bek hi lo bang ci, tua ciang tawh man lo. Ama hong hehpihna hong lakin, kiniamkhiat tawmin, Calvary singkhuam tungah bang ci ta, hong kikhai bek tham loin, sihna dongah a khut a khete siktang tawh kikilhcip, a piang thei lo ding, a hi thei lo ding i nuntakna amah in lampi hong sialsak kik. Amen. Tua pen ama hehpihna a hong kipiakkhiatna vilvel ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. I Topa hong kipiakkhiatna, hong hehpihna, hong lahna in bang, tua Calvary mual singkhuam tungah hong thuakna hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni-ah nang le kei in hih hehpihna in i thalawh mansak zenzen lo ding a, i siangtho mansa zenzen lo ding a, i hoih mansa zenzen lo ding a. Pasian in zumna, daina, minsiatna, satna, sihna, Calvary singkhuam tungah hong kikhai in, hong itna, hong hehpihna, hong lakkhiatna thuthuk, thuneu lo hi. Praise the Lord. Tua hehpihna in bang, a hong itna hong lahna hi. Hong hehpihna hong lahna hi. Pasian hong itna, Pasian hehpihna i cin, tua Calvary hong tunna hi. Calvary singkhuam tawh kikhaina in Pasian hong hehpihna taktak ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni tua hehpihna tuni-in na lungsim sungah na ngaihsut leh, na lungdam leh na khut beng in awng in. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pasian hehpihna in Amen. tua zah ciang manin hong itna hong lak hi. Amen. Tua zah ciang hong itna hong lak hi. Pasian hong hehpihna. Amen. Hebru a lian 12. Hebru a lian 12, a neu 2 pan 3 en ni ei. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. Amen. Tua zahin mawh nei mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungkia loin khauhtakin om un. Praise the Lord. Amen. Eite upna hong kicingsak dingin tua Jesu mitsuan ding a. Amen. Bang hangin amah in a lamet a ngah ding minthanna mu khol ahih manin singlamteh tungah, singkhuam tungah kikhaina dong pen thuak takpi. Amen. Praise the Lord. Tua in bang, nang le kei hong hehpihna hang tawh hong thuak ngam hi. Hong thuak ngam hi. Tua thuak ngamna in bang, hong hehpihna hong lahna hi. Baih lo ding hi. A thuak ding teng thei khol hi. A thuak ding teng thei mah ta leh, lungkia loin mainawtin nang le kei a dingin i upna hong cingtaksak dingin amah in zumna daihna thuakin, haksa pipi in thuakin, singlamteh tungah eite hong hehpihna hong lahna in tua zah dongin dah pipi, lunggim pipi in hong thuak hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Baihsa lo hi. Jesu in zong a hih theih leh hih ka thuak ding hai tawh hong kipelsak in ci thu ngen ngaungau hi. Lai Siangtho zong bang ci, a lutung panin a kholo sisan bang luang hi ci, thu a nget ciangin. Baihsa het lo ding amah zong ngaihsun hi. Ahi zong bangci, nang le kong hehpih manin bangci, kei thuak loh dingin, ahi, hihte kei thuak dingin hong hihsak in ci. Nang le kei hong it manin amah in, ama hih loh hi thei lo hi. Ama hehpih loin eite pen hih nuntakna nei lo dia. Amah in hong hehpih kei leh, amah in hong thuak kei leh, amah in hong sem kei leh, i nuntakna bangmah lametna om lo hi. Amen. Ama hehpih dena ci mah bangbang, tua hehpihna hang bek, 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 bek tawh. Amen. Tuni-ah nang le kei in hotkhiatna a ngah hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Lungdamna thu i cih tua hi. Lungdamna thu cin hih Jesu Khrist hong hehpihna hi. Tua hehpihna in bang Jesu ahi. Tua Pasian hong hehpihna bang a hong lak? Calvary singkhuam tungah pua ngeungeu. Tua teng a thuak ma dong a man thei khin, kap, kiko, dah mahmah, haksa sa mahmah hi. Himahleh thuak lel ning, thuak lel ning, a ngah ding vangliatna mukhol khin. Thuneihna khempeuh Pasian taklama thahatna khempeuh a man nei, a neih ding thei khol ahih manin bangci, mi kosiatnate phamawh sa het loin tua singkhuam tungah hong kikhai taktak hi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna cih tua hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Bangci ta tua Hebrew lian 12 a neu 2na i simna, maizumna kihta loin ci ve. Singlamteh tungah sihna hong thuak a, tun bang a ngah ding thei khol Pasian tokhom taklamah a tu hi. Praise the Lord. Amen. Maizumin tua thuak ding, thuak nuam kei leh ama thu. Tua thuak ding thei in, thuak them kei leh, hehpihna hong pia kei leh zong ama thu. Ahi zongin hong itna, hong hehpihna hong lak ahih manin thuak ngam, sem ngam, pua ngam, bawl ngam. Praise the Lord. Amen. Nang le kei hong hehpihna hang bek ahi. Praise the Lord. Amen. Kolosi a lian 2 neu 14na bang ci? Kolosi a lian 2 a neu 14na, eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciamteh khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Eite hoih lohna, eite mawhna khempeuh hong phiatsak a, tua khempeuh bang ci? Tua Calvary singkhuam tungah kilhcipsak hi ci hi. Hong kilhcipsak hi, beisak hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in hong itna hong lakin i mawhna khempeuh tang dingin, kei bek i mawhna hi lo. Bang ci dia Pasian hehpihna in dena i simna, Titus a lian 2na sungah, Titus a lian 2 a neu 11na, mi khempeuh ading ci. Mi khempeuh, leitung mi khempeuh mawhna khempeuh pua in, phiat in, amah mah in hong itna hong lakin tua khempeuh bang ci, a bei theihna dingin Calvary singkhuam tawh i mawhna khempeuh kilhcip hi ci hi. Praise the Lord. Amen. I mawhnate phiat mangin singlamteh tungah, Calvary singlamteh tungah kilhcip hi ci hi. Tua ban dena i lasakna bang, tua singlamteh ken ngil ngei kei ning i cih laisak. Tuni-in ah Pasian hehpihna thu i gen ciangin singlamteh Calvary thu i gen loh phamawh hi. Pasian hong hehpihna hong lahna in tua Calvary singkhuam tungah hong i mawhna khempeuh man tua pua in tua kilhcip khin zo ta hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Pasian hong piak ama kamciam letsong Pasian hehpihna pen bang i thalawh man hi lo, i sep mana kingah ding zong hi lo. Na sem ding, gentehna in ah, ken na na hong sepsak ning ei, hong pia o cih zong tua kingah hi lo. Pasian a dingah na i sepsak mana zong tua hehpihna kingah hi lo. Pasian in a mawkna ah amah in hong piak vilvel. Tua mawkna hong piak hih hehpihna pen a mawkna ah hi ci-a i zat khelh loh ding zong thupi. Amen. Tua manin Rom sung bang ci, note pen Jesu tawh a si khawm, a kigui khawm na hih manun Pasian a dingin nungta un. Kha Siangtho deih bangin gamta un ci. Praise the Lord. Amen. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9 en ni ei. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9-na. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Amen. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselhna ding uh a thu om lo hi. Praise the Lord. Amen. Hotkhiatna i ngah in bang i thalawh man hi lo, Pasian hong piak khong ci hi. Pasian in hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah bek i hi a, Pasian hong piak khong ahi hi. Bang ci hiam, a neu 9-na, note hanciam man zong hi lo, note thalawh man zong hi lo, na kiselhpih ding uh hi lo hi ci hi. Tua man Pasian hehpihna bek tawh a ngah i hi hi. Tua pen bang tawh i ngah? Upna tawh. Pasian hehpihna pen upna tawh i lak a, i san ciang a kingah bek ahi hi. Hanciam kei ding hi lo, um ding, sang ding. Pasian in amah mah ngah ding lamen lo. Ei tung pana Pasian in, ei tung pana zong ngah ding lamen lo. En zong ama tung pana lei dinga zong lamen lo a, Pasian in a mawkna vilvel a hong piak hehpihna hi ci-a lungdam taka, um taka, muang taka i san ding Pasian in a mawkna hong piak hehpihna hi. Praise the Lord. Tua manin hehpihna i cih ciangin hih Pasian hong kamciam thupha hehpihna i ngah theihna dingin bang kisam? Peter in bang ci, Sawltak lian 2 a neu 38-na. Sawltak lian 2 a neu 37-na bang ci, Peter in ah, note in tua Jesu Khrist na thatlum, na golum uh hi. Ahi zong tu-in amah Pasian in Topa le Khrist in bawl khin hi a cih ciang, amaute in, oi Topa, tua bangin bawl, i mawhna lian lua mahmah ei. Eite lametna nei nawn kha ngei, bang cih ding hiam o ci-in lunghimawh in, tua ahih leh ute naute aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam a cih ciang bang ci? Sawltak lian 2 a neu 38-na Peter in, Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh kimaisak theihna dingin bangci, Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hileh bangci, Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua Pasian piak hong, tua Kha Siangtho pen bang, a mawkna, tua i ngah theihna dingin bang, ei lam panin ah Jesu Khrist hehpihna i up tak ciangin amah i mawhnate i kisik kik ding. I mawhnate kisik, tua hehpihna i ngah theihna dingin kisik kik in, Jesu Khrist min tawh kituiphum in. Tua leh bang ci ta, na mawhnate hong mai ding hi ci. Tua leh bang ci lai, Pasian piak hong hih hehpihna mawkna Kha Siangtho bang ci, na ngah ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Pasian piak hong hih Kha Siangtho, Pasian piak hong hih hehpihna, Jesu tawh i kituiphumna in bang, ei lam pana upna i up cianga, Jesu i san cianga, amah tawh kiphum khawm, amah tawh si khawm, amah tawh kigui khawm, amah tawh thawhkik khawmna limlahna hi ve. Tua pen ei lam panin Pasian in a mawkna hong pia hi leh, ei lam panin sep ding bangmah kisam lo. Upna tawh san ding. Ei lam pan tua upna tawh i lah, i san theihna dingin bang, i upna i lahna dingin ah, i mawhnate kisik kik ding. Bang ci ta, eite mawhna khempeuh pua in tua Calvary singkhuam tungah aman kilhcip hi ci hi. Tua pen en zong sang ding, Topa kei tang dia si, kei mawhna tang ding nangman nong thuak hi. Kilawm lopi, ngah dingin zong kilawm lo nong hehpihna Topa aw, nong ngahsak manin maw tawh lungdam ing ci-a, upna tawh tua hehpihna i san tak ciangin Pasian in a khong a hong pia takpi ahi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna a mawkna hi. Tua pen i upna tawh. Gamtatna om lo bang ci James sungah lai atna, upna a mawk a si hi ci hi. Tua mah i upna i lahna in bang i mawhnate kisik kik ding. Aw Topa, kei mimawh mikhial taktak hi ngei. Nang hong hon kei lecin tua Calvary singkhuam tungah, aw, zumna dainate nong hehpihna tawh nangmah in nong kipiak vilvelna om kei leh kei a ding lamet om lo. Himah leh tuni-in ah ka mawhnate nang nong puaksak a, tuni-in ah nangmah kisik kik in, tuni-in ah ka mawhna han kisik kik in, nangmah kong sang a, ci-a i mawhnate kisik kik a, i upna i kisik kikna lahna in bang, note na mawhna hong maisak theihna in bang ci, Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hileh bang ci, Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Peter masa lian 5 neu 10na en lai ni. Tua bang ci Peter in ah, tawlkhat na thuak khit uh ciangin Khrist tawh na kipawlna hangun tawntung minthanna a ngah ding note a hong sam. Hehpihna kicingin a nei Pasian in, bang maw i te lai munah, hehpihna kicingin a nei Pasian in note a cingtakin hong bawl ding a, kipna thahatna bulkip kician hong pia ding hi. Praise the Lord. Amen. I Pasian in itna kicing nei. Amah pen itna hi. Amah pen hehpihna hi. Praise the Lord. Amen. Ama quality ahi ve tua pen. Hehpihna, itna, lungduaina, cihtakna, thumanna cihte pen i Pasian zia, i Pasian ahi ve. A kikhel lo ama hihna. Tua ahih man, tua ama hihna amah in hong lakkhia taktak a, i muh thei-in, i lawn thei-in bang hong suak. tua Jesu Khrist Pasian hehpihna hi. Praise the Lord. Amen. Bangci ta, tua thu mihing hong suan bangci zo hangin, kote mahmah in ka mu a, ka lawng uh hi ci ngiat hi. Pasian hehpihna hi. Praise the Lord. Tua man tuni takin ah Pasian hehpihna, hih hehpihna pen vantung mite nangawn in a muh nop, a zak nop, a theih nop thu ci hi Lai Siangtho sungah. Hih na zak thute uh na pu na pa kamsangte in a zak nop thute hi ci hi. Vantung mite in zong a muh nop thu ahi. Jesu hong suah laitakin bangci, vantung mite in na lamdang sa mahmah hi. Pasian nasepna. Tua manin hih Pasian hehpihna pen a thuthuk zia i zangkhai ngaihsut lo ding. Hih hehpihna om lo hileh, hih hehpihna Pasian hong pia lo hileh, eite khempeuh i nuntakna a mawkna pia hi. Tua manin hih Pasian hehpihna in bang, Pasian in Calvary singkhuam tungah hong thuakna, hong sihna, a mawkna hong kipiakna, i khek theih ding hi lo, i thalawh theih zong hi lo, i thalawh man zong hi lo, kuamah in zong a khek theih lo, kuamah in zong a piak theih lo, amah bek in hong piak theih hehpihna hi. Praise the Lord. Amah bek in eite hong tankhia thei, amah bek in eite hong hu thei. Tua ahih manin amah bek mah in hong thuak, hong lak a hehpihna, Jesu Khrist kiang pan a hong pai hehpihna hi. Praise the Lord. Amen. Hehpihna, thuciam lui-ah hi ta leh, thuciam thak sungah nungzuite hi ta leh, a lai-atte uh en lehang, hehpihna bekbek, hehpihna bekbek ahi hi. Amen. I Topa Jesu Khrist hong hehpihna, Pasian hong hehpihna ci hi. Tua manin tuni-in ah ute naute, hih Pasian hehpihna sang ding a, i san ciang bang cih ding? I thalawh ding, i sep ding, ei lam pan bangmah om lo. Pasian in hong thuakna lungngai ding. Amen. Pasian hong sepna lungngai ding. Pasian hong kipumpiakna lungngai ding. Pasian in a mawkna hong piak vilvel ahihna lungngai ding. Aw, kei in tun hih Pasian sepsa ka san ding bek hi lo maw, ci-a tuni-in ah i lungsim takpi tawh a thuk zaw, a zai zaw, a telsiam ding Topa in hih ama hehpihna a thakin ah i lungsim kha mit teng honsak hen la. Tua hih i Topa Pasian Jesu Khrist hong hehpihna tuni-in ah hih a za mimal kim khat ciat a kuamah tungah Topa hong hehpihna a thakin hong tung ngiat ta hen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah tua i Topa hong hehpihna pahtawi khawmin, lungdam ko khawmin, dingto khawmin omna panin, online pan hong ente zongin tuni takin ah hih Pasian hong hehpihna tuni-in ah lungdam ngiatin, lungdam ko-in sangin tuni-in ah amah pahtawi ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, lungdam ung ei, Topa nuam ung ei. Nong it nong hehpihna in kote tungah kicing hi. Oh, nong hehpihna Topa kicing hi. Kote thalawh man zong hi, Topa. Oh, lungdam ung ei, Topa. Nangmah man nong thuaksuk hi. Nong hehpihna hang bek tawh Topa kote in hotkhiatna ka ngah uh hi. Praise the Lord. Nong hehpihna hang bek tawh gupkhiatna ka ngah uh hi. Nangmah nong luah hi, Topa. Lungdam ung ei, Topa, lungdam ung ei. Oh, nong hehpihna in Calvary singkhuam tung nong tun hi, Topa. Nong hehpihna in nangmah in kote mawhna khempeuh phiatin, puakhia in Calvary singkhuam tungah nong kilhkipsak khin zo ta hi. Lungdamin Topa sangin, lungdamin na min kong pahtawi uh. Oh, lungdam ung ei Topa. Nangmah nong itna, nong hehpihna mi kim tungah a thakin hong tung ta hen. Nong hehpihnate khat khit khat a banbanin nong piak manin na tungah lungdam ung. Oh, nong itna kicing hi Topa. Tuni-in ah thu nungta kammal hih nangmah nong itna, nong hehpihna hih thu in Topa. Oh, Topa. Oh, Topa, kote hih nong hehpihna tang ding zong kilawm lo. Hih kim lai, hih nong hehpihna ngah dingin zong kicinna bangmah, kicinna om lo hi mah leh, nangmah in, oh, Topa, nong hehpihna nong lah manin na tungah lungdam ung. A ngah dingin zong kicing tak kong. A ngah dingin zong Topa, oh, hi thei kong. Hi mah leh nang a khawn khongin, a mawkna in nong piak manin na tungah lungdamin Jesu Khrist na min kong pahtawi uh hi. Amen. Hih nong piak a khawn khong lungdamna hehpihna thu hang na minthang na vanglian tawntung ta hen. Amen. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh Topa nang tawh kong pia uh hi. Amen. Lungdam ung Topa, na kammal hih nong itna, nong hehpihna, oh, Topa, za ngai mi khempeuhte ading kikhelna, nangma sungah zungthuk khakna, nangma hehpihna a thakin ka ngahna hong sak in ci-in, hunte nuamte nong gualzawhpih manin na tungah lungdam ung. Ka neih lai hunte khempeuh na Kha Siangtho na ompih ding uh in, Jesu Khrist na min thu ngenin nangma khut ah lungdam thu kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Praise the Lord.